Konten nang kini agak berbeda. Biasa membuat konten di dapur, kini awak membuat konten di luar. Sabolun barangke awak kokon lah isi tas awak dulu awak masun surat Yasin, anan jolenyo pasti bawa piti untuk membayi julo-julo jo tabungan. Dibawa lo piti serap, dibawa dompet kok minta belanja aja anak di luar. Dak lupa lo awak bawa apa do. Kok nak buat video bagai beko dipasang di story. Tu dipoy ambil lo lah baju gamis nangka dipakai hari kini. Nah pastinya awak pasti pakai baju gamis lah dah. Untuk mampasingke oko tu lah sudah aja awak pakai baju tako jo jilbab sekali. Di loket lo jilbab anak gadi wak lay. Sabolun barangke dak lupa awak cek dulu kok ada pintu nan ulun kunci, kok ada sakapan nan ulun tutui. Ditutui dulu. Rumah tinggal gak sajam. Sudah itu langsung aja awak loket tarompa lay. Pamer tarompa baru cek lu. Pas awak ka barangke poi yasinan hari pane yo sapane badongkang culik lama tu hari je dah te kepala tu tu kain nan tampai di rumah dak ada awak bangki awak padian je nyenyo lay dokok lo suruh nya. Namo awak poi jonda joroda dak kalamo bagai lo mangga sonda ada lah tibo awak disuruh ko. Sabolun masuk dibuka tarompa dulu tu disolomi lah ibu-ibu nan dulu tibo pada awak tibo disuruh lah pukul 2:30 kurang 10 minit tu awak bayi lah julo-julo dulu. Dek awak ka pulang kampung awak bayi lah untuk 2 poken. Pindah lo ka ibu nan cek lai awak isi tabungan awak 25,000. Agak 10 minit awak duduk menanti nan lain mulai acara lengo. Duduk lai tompek biasa je nye di siko iko nang ka dibaca beko salamo mengaji awak dak ada ambil video do tapi lai ada awak ambil sang enek ko alam kudian ampi abi yo de anak sedang lasak. Kiro sajam lamo kami mengaji tibolo ko tu pulang lay tu basolom-soloman lo balik sabolun basolom tu dikuncang lah julo-julo dek ketua ada kiro mbak nan di sebelah kami nerimo kiro yang nerima arisan hari ini mbak Yatmini kece. Kalau awak lah nerimo arisan lo sabolun iko 3 pokan nan lampau patamo kali masuk tu soto lo julo-julo sekali patamo kali dia langsung lo nerimo sekali. Bakso. Julo-julo 20,000 sapokannya nerimo 1.100.000 kan lumayan juga lah dah iseng-iseng. Pas awak keluar dari Suruh kira hari hujan lagone-gone hari langsung aja awak agak sondara kancang-kancang takone kain awak sedang tampai di rumah urang dak lo ada di rumah do hari ko yo pagi pane tu hujan cuaca tu pane lo balik tu hujan lo konyo balik tope ko namo hujan pane pane kore hujan titik je udah kalau mau bagai lo dek awak manggas onda dah lah tibo awak di rumah tu alai nampak air titik gone-gone dek kalian guys nang kain tampai je baru awak bangkit lah kain awak calu